Ib tsoom phooj ywg, hnub no tuaj mus yos ua si na. Pab no yog sab Moos Qhas na, nab qab Moos Qhas ntawd na. Tuaj ncig si deb tiag, toj roob hauv pes zoo nkauj tiag tiag li thiab. Toj roob hauv nej pom no na, pom no, ib pliag mus txog pem roob, kho kho siab kuv mam rov qab thaij ib zaug rau nej saib na, tsis tau mus txog qhov uas zoo saib. Hnub no wb tuaj mus ncig si caum daiv puag saum roob, nej pom na, roob no roob Los Toos, saum tsis pom daiv wb los tsev, wb los khawb wb caum daiv xub lawm, los peb mus khawb xub puag sab nraum ub na, coj peb nyob kho siab tiag tiag, hav toj tog. Xub nraud tej zaum peb dav ntawd peb kawg, peb kawg ntawd ces mus khawb tej zaum tsoos thiab, tsaus ntuj tej zaum thaij tsis laib, cab npaum cas los lam lub txim thiab. Wb yuav khawb xub daiv rau puag nraum no na. Qhov no tsis tau nto roob na, wb tseem txog ib nta na, txog ib nta roob xwb, txog puag saum nej saib rau puag sab nraud, sab nraud thiab. Theej tshuav roob hav loj thiab zoo nkauj tshaj qhov no thiab na tsoom phooj ywg na. Ib tsoom phooj ywg, ntawm no wb tuaj nto plaws lub roob na, tuaj nto plaws lub roob lawm cua loj tas zog, tej nplooj hmab nplooj ntoos laim txias xwb na, kho siab tiag tiag. Tuaj txog saum no, tuaj txog saum no tsis xav rov qab li lawm na. Roob hav zoo nkauj mas nej pom no na, roob hav zoo nkauj thiab roob ntoo los zoo nkauj tib si na, ntsuab xiab xwb na. Tam no sij hawm yuav tsaus ntuj lawm na, hnub twb poob qho lawm. Roob hav loj thiab zoo nkauj tiag tiag. Wb tuaj tsom daiv na, tsom daiv. Qhov no wb pom siav ya ya rau puag nrad, wb tseem xam seb xub siav no nyob qhov twg na. Xub siav no hla heev ntau lub dawm no tuaj mus na, hla heev tiag tiag. Lub roob wb los puag tim nej pom yog lub kiag no na, tod kiag saum qhov ob ceg me me ntawd ntag na. Sib tiag wb los deb tiag tiag los li tsoom phooj ywg na. Nplooj xyoob nplooj ntoos laim txias xwb. Mus txoj kev me me li no xwb na. Txoj kev me me aim nej pom no xwb. Tej no mas kho siab tiag tiag. Loj laus neej laus txiv no nyuam qhuav tuaj pom tej nyuag roob tej nyuag hav no mas loj tiag tiag. Loj thiab zoo nkauj tiag tiag tsoom phooj ywg nej. Xav tuaj nrog kuv saib tej roob tej hav uas kho kho siab no thiab. Yog hais tias nej leej twg xav tuaj nrog kuv saib tej nyuag toj roob hauv pes los tej nyuag toj roob hauv hav li no, hu rau kuv tau na, rau kuv tau, kuv coj nej tuaj ncig ua si los tuaj mus saib toj roob hauv pes. Zoo nkauj tiag tiag thiab laj siab tiag tiag li os. Lawv wb nce kab ntawm no puag nram no tuaj txog rau ntawm no ces thaum nce puag nrad tuaj ces sab sab tab sis mas tuaj txog saum no cua laj ntxiag xwb, tsis hnov sab li lawm tsoom phooj ywg. Phooj ywg, wb tuaj npaum no los tseem tshuav ib lub me roob nyob saum toj saum no na, wb tseem nce mus puag saud thiab, nce mus puag saud mas thiaj nto thiab. Nce kom nto plaws rau puag saud ces txog lawm. Saum roob saum no ces nto roob kiag na. Txog saud mas thaij rau nej saib seb nws ho zoo li cas. Toj roob hauv pes mas loj tiag tiag. Puag tid, zoo nkauj mas nej pom no, tshuav puag saud na, txoj kev phem xwb. Tej roob siab siab no mas txhob coj cov poj niam yuag yuag tuaj, cua tshuab ya na, tsoom phooj ywg na. Tam sim no wb nce mus puag saum roob nto plaws ntawd na. Siab tiag tiag li. Nyob saum no ces yus tshuav vau twb tsis tau luag mus ze na. Ntxhab tiag tiag li. Rhiab li rhiab ce xwb tsoom phooj ywg, laim ces mas laim txias xwb. Txaus rhiab rau tsoom phooj ywg. Tus ntej no ces rhiab rhiab pob tw nkag nkag. Kuv los nkag nkag tsoom phooj ywg. Siab tiag tiag li. Zoo nkauj tiag tiag. tau npaum dua li. Zoo nkauj tiag tiag, ntxhab tiag tiag thiab tsoom phooj ywg. Tej no ces roob, nej pom no, nplooj ntoo nplooj xyoob nplooj ntoo laim txias xwb. Roob hav zoo nkauj tiag tiag. Txaus ntshai tiag tiag li. Sab no, tig rau sab mus nqa, cua loj tiag tiag li. Txaus ntshai tiag tiag li. Txaus ntshai tiag tiag li. Coj peb mus saib sab nraum no na. Loj dhau tsis tau luag li tsoom phooj ywg. Saum no seb nws zoo cas. Saum no los yeej zoo nkauj tas zog na, tab sis tsam no cua tu me ntsis lawm. Kuv coj mus saib roob hav, tej me roob tej me hav los yeej loj sib xws li na. Loj sib xws, yeej zoo nkauj sib xws li. Sab no tuaj sab hnub poob lawm na, sab no na. Ho sab uas nej pom no yog sab hnub tuaj na, sab txaus txaus ntshai uas laus neej laus txiv no tsis tau pom dua. Sab no sab hnub tuaj lawm, qhov no ces nqis rau nram Nas Pas mus nqha ntawd lawm. Lub uas nraud tid tseem siab tshaj no wb mus tim los tab sis mas rau qhov tias wb mus tsis laib rau qhov pom kom dav dav na ces wb tsis thaij laib los, thaij los rau lub nyuag qis zog tab sis mas yeej txaus thiab tas zog tsoom phooj ywg. Lub puag tid twb tsis tuaj cua loj thiab txaus ntshai npaum lub no na. Tau rau pem siab ces muaj tib co hav ncaib xwb na. Hav ncaib ntsis liab, ncaib daj, ncaib lawm tawv xwb na. Taug roob, roob me me nej pom no xwb. Wb mus saib daiv na, saib daiv, coj nej mus saib daiv. Txog daiv kuv mam li thaij rau nej saib na, seb nws ho zoo li cas na. Phooj ywg na, hnub no tuaj txog xu daiv kiag na. Tam no tuaj txog xu daiv kiag lawm ntag, xu daiv nyob rau hauv qab me ntsis no. Ntxhab thiab ces nyob saum toj no na, saum toj no mam li nkag nrad seb ho zoo li cas na. Wb tsis nqa ris tsho tej ces wb tos tsaus ntuj mam li mus hlawv xwb na. Coj nej mus saib xu daiv seb loj los me. No ces saib kev na, saib kev mus saib daiv ntag na. Mus li nws mus no ntag na. Kiag li nws mus no ntag na. Xub daiv nyob rau nram hav no na, kuv mam li mus thiab na, kuv tseem mus thiab. Thaij no rau peb sawv daws saib xwb na. Toj roob hauv hav loj tas zog thiab zoo nkauj tas zog. Daiv nyob tau tej qhov kho siab tiag tiag tsoom phooj ywg. Qhov no zuam sab tod los nag lawm na, sab tod los nag lawm. No rau tod ces yog tom Hmoob Thoj lawm na, Hmoob Thoj uas yog Maiv Duj thiab lawv lub zos Hmoob Thoj na, tej zaum nej sawv daws twb yuav paub los kuj txhua thiab yam Mus Them na yom, no na, tom Mus Them lawm. Coj peb mus saib xub daiv na, saib seb nws ho vam li cas thiab ne. Xub daiv nyob kiag hauv no na, hauv no kuv mam li mus na. Tsoom phooj ywg ne, xub daiv nyob ntawm no na, nyob ntawm rau hauv lawm, peb mus saib xub daiv no na. Kuv coj nej mus saib seb xub daiv no zoo li cas na. Xub daiv no vam tsawv thiab, vam tsawv tab sis mas nyob deb deb tau thaij me ntsis xwb, nws twb tuaj me ntsis lawm ces xub nej pom pleb ntws liab ploog no ntag na. Xub daiv na, qhov pleb ntws liab ploog nej pom no ces xub daiv xwb na. Nyob deb deb thaij ces nws pom tsis tseeb npaum cas na. Vam tas zog, pleb liab ploog xwb, pleb liab ploog xwb, tiam sis mas nyob deb deb thaij tau me ntsis xwb na, es nkag dub vog xwb na, nkag dub vog xwb, coob tas zog, vam tiag tiag, tab sis muaj rab npoj zeb nyob no lawm es nws tsis tshua zoo ua taub na, ua taub yeej tawm plaws tib lub dawb paug sab nraum no tab sis mas thaij tsis tau lub taub ne tsoom phooj ywg, peb lam saib li no xwb na. Tsoom phooj ywg na, tsam no kuv tuaj mus ua si txog rau saum roob no kho siab li, kuv thaij me ntsis video uas nroog Mees Qhas na, nroog Mees Qhas thiab Nas Pas du lug. Nroog Mees Qhas nyob pem uas nej pom no na, ho Nas Pas, Nas Pas yog lub no na, nej puas pom phooj ywg? Nas pas ces yog lub no, muaj huab na, nas pas na, qhov muaj huab kiag no na. Mees Qhas nyob rau pem ub, nej pom pem no na. Mees Qhas zoo nkauj tiag tiag. Tej no ces teb chaws no ces zoo nkauj xwb na. Nyob rau puag saum ntsis ntoo thaij xwb, txaus rhiab kawg na. Nyob saum tej ntsis qhiv thiab ntsis moog thaij huv si no xwb, txaus rhiab thiab ho txaus ntshai thiab na. Nroog Mees Qhas zoo nkauj tiag tiag, tiaj loj dav mus no na tsoom phooj ywg na. Nroog Mees Qhas thiab nroog Nas Pas. Ntawm Nas Pas me ntsis pos huab na. Lub roob twg nej pom no loj zoo nkauj tiag tiag. Coj peb los saib no xwb na. Tuaj tshaj. Nas Pas, dej kub ces nyob no na, dej kub na. Nyob kiag qhov nej pom nyob tej nplej, tej no ces liaj li liaj xwb na, tej ntsuab xiab no.